Һәммәгеҙгә лә, ҡәҙерле дуҫтар, настал новый день и новые свершения. Я мотиватор, сепаратор, марафонизатор. Кто там еще, который мотивирует людей, как называют? Оратор. Оратор. Коуч, наставник, подписывайтесь, я научу, как правильно жить. Ничего не бойся, живи здесь и сейчас. Уфа. Ну не, на самом деле есть блогеры, которые на самом деле мотивируют. А все остальные 80% это вообще смешно смотреть даже. Тебе нужно сепарироваться от меня. Сепарироваться? Да. Сепаратор? Тебе нужен сепаратор? Нет, тебе. Что такое сепарироваться? Ну вот смотри, я от тебя уже морально отделяюсь как бы в подростковом периоде, а ты от меня нет. Когда я уеду, тебе-то будет плохо. А мне-то, конечно, я буду скучать, но я же со временем привыкну. Тебе тоже нужно от меня научиться без меня жить. А как мне надо сепарироваться? Что надо делать? Ну, своими делами заниматься, своей жизнью. Ну, представь, я уеду, меня не будет. Как будто я не занимаюсь своими делами, своей жизнью. Ну, тебе обязательно, я смотрю, вот ты смотришь фильм, тебе обязательно надо, чтобы я просто рядом лежала. Ты что-то делаешь, тебе обязательно надо, чтобы я сидела рядом. И что мне, как теперь быть? Тут будут у тебя дети? И ты поймешь. Ну вот будут у меня дети на самом деле, и я-то и не пойму. Поймешь! Нет, Поймешь! я не буду такой мамой, как ты. В смысле, я плохая мама, что ли, хочешь сказать? Нет, ну ты, блин, ко мне как этот, как, не знаю, как лизун прилипла, и все. Вот будут у тебя дети, ты поймешь, когда. Смотрите, какой маникюр Какой кошмар. Мама вчера сказала, что ей нравится. Нет, красиво, да. А я же тоже в молодости, когда черный цвет красила ногти, вот я вспомнила. Да, мода была. И у меня черные ногти были, черные тени, я одевалась все черный такой. Ты что, год была? Ну, это мода такая была. Я... Сейчас я буду готовить завтрак. С чем? Не знаю. Это старое. Я на блины оставила. Смотри. Берем помидорки черри. А есть помидорки не черри. Надо? Это я для салата. Ну, А ну ладно, если хочешь, бери. Еще это есть редиска. Ты редиску хочешь положить себе в этот? Азалия собирается готовить тосты на завтрак. С чем тебе тост это сделать? Мне с сыром. Вон я плавленый сыр купила. Вот творожный есть. А, я творожный не люблю. Да, А мне да. сделай вот с этими. Так с плавленым или с этим? Вот с этим лучше. Может, тебе яйцо еще сверху тогда? Яйцо? Да. А как ты сделаешь с яйцом? В смысле, просто берешь, жаришь яйцо и сверху наляпываешь, и все. О, давай. Наляпай мне на тост яйцо. Ладно. Будем яички жарить. Для тостов? Да. Я никогда такой завтрак не ела. Ну, надеюсь, это получится съедобно, потому что я тоже. Ты впервые такой готовишь, что ли? Да. И где ты это увидела? Откуда я знаю? Сама придумала. Правда, что ли? Ну, делаю так, наверное, уж. Сверху тост яйца кладем, которые все равно вылились. Ну ладно. Надеюсь, что получится вкусно. Или хотя бы съедобно. Перевернуть, наверное, надо когда-нибудь. Перевернуть? Да. Такой я завтрак еще никогда не ела. Такой я завтрак еще никогда не ела. Да я тоже, как это. Опа! Бисмилла, бисмилла. Какой красивый, прикольненький завтрачек. Офигеть. Спасибо. Это мой. Это мой, да? Нет, вот этот твой. Почему? Ну, потому что этот красивее. Ой, это нет, пускай красивый тебе будет, страшно мне. Это вообще-то не страшно, очень красивый, шедевр искусства. Вот, дуҫтар, это завтрак от Азалии. Даже бынау завтракка, дуҫтар, ҡарағыҙ әле, червячок ҡарап тора, күҙен упайтып. Я тоже хочу завтракать, я тоже хочу, очень интересный, Может, очень это вообще еще вкусный. не вкусно. Очень вкусно, тебе нету червячок. Завтрак-то, дуҫтар, ашайбыҙ, наконец-то-то что. Ай, какая красота, да что настоящая. Классно, да, вот так выходишь, да, Заря, смотришь на свой огород и завтракаешь. Ты постарела. Постарела? Да. Почему? Ну, обычно люди думают о том, что вот, выходишь на улицу, смотришь на море и завтракаешь, а мама смотришь на свой огород и завтракаешь. Это тоже радость же. Внуков только лет через 14. Ты чего дурела через 14? Это много же. Ты меня в тот же возрасте родила. Это у меня второй брак был. И чё? Я хочу для себя пожить. Ну ты роди, потом живи. Для себя. Отстань, а это мои дети, я сама решу, когда их рожать. Мне можешь оставить. Нет. Прикинь, я у бабушки росла, и твои дети у бабушки будут расти. Это будет наша традиция семейная. Оставлять детей бабушкам. Вон они уже приехали. Короче, дуҫтар, ҡәйнәмә китеп бара, не, кухня устанавливать итергә. Мин прямо мастерҙар менән бергә барам. Эй, хватит тикать. Һин давай, өйҙә беҙ ишектәрҙе бикләп ултыр, ишеттеңме? Йәме? Азалия. А бында урын бармы миңә ултырып? Эй, шул мине, офигеть, блин. А беҙ һыябыҙмы? Вот, сумканы бер ергә алығыҙ әле, егеттәр. Короче, дуҫтар, я за рулем поеду. Все, киттек, ҡабыла. Ой, ой. Ой, хәҙер переключателе юҡ түгелме был? Ҡарағыҙ, дуҫтар, переключатель, рычаг юҡ бында. Автомат? Автомат. Газель автомат. Ана ҡуйып алды. Ҡарағыҙ. Офигеть. Аса минең баш мейе түгелме унда? Һеҙ нисек йөрөйһөгөҙ бында? Тар ғына ла. Ну, если шулай да, газелдә. Офигеть. Барып еткәнсе тирләйбеҙ инде бында. А, ветер будет. Ветер будет. Һеҙ ҡай яҡтан, егеттәр? Хәйбулла, Аҡъяр. Тоже Хәйбулланан, что ли? Эйе. Нифига себе, бында бөтәһе мебельщиктар Хәйбулланан. Һеҙҙәме? Тоже Аҡъярҙан. Офигеть, мин, короче, бөгөн Аҡъяр егеттәр менән буду тусить, дуҫтар. Егеттәр вообще хәҙер дефицит полнейший. Кстати, ҡыҙҙар, бына был егет холостой, әйҙә рубрика танышайыҡ, һалайым тигәйнем, симпатичный, Хәйбулла Аҡъяр егете Илмир. Һалайым тигәйнем, юҡ ти, миңә былай ҙа ҡыҙҙарҙан отбой юҡ ти. Представляете ме? Өс ай эшләй ҙә, 3 ай өйҙә йәшәй бит, әйме? Шунан һуң бер 10 йыл үткәс, подружкам белеп ҡалды, что аның тигәндә икенсе семьяһы бар. И уже 10 йәшлек малайы бар. Ул, оказывается, 3 ай, короче, йәшәй икән тигәндә, беренсе семьяһына, икенсе семьяһына, шунан ҡайта ла 3 ай бында икенсе бисәһе бар. Прикинь, как удобно устроился, ай? Бына мин һиңә бит инде баш ватма тинем. Нишләп? Ну, үҙегеҙҙең бит расход Кит әле, расход түгел, нормально, мин давно Мин шуға әйтәм. ҡыйынсынып тик Кит әле унда, уға ҡыйынһынып йөрөмәгеҙ инде. Мебель прибыла, дуҫтар. Хәҙер егеттәр дөпөр шатыр йыялар ҙа. До нисек кухня выглядела. Бына ошолай кухня. Бына ошо мейесте ҡайным не разрешил убирать. Ул прямо ҡайғыра инде, что теге мейесте если уберешь, Аллам һаҡлаһын, вдруг ти берәй ваҡыт газды отрубят ти инде. Шунан һуң өйҙө нисек йылытаһың, нисек ашарға бешерәһең ти ҡәйнәгә әйтә инде. И не разрешает убирать мейесте. Из-за этого получается маленькая кухня инде. Пришлось подстраиваться. Бына ошолай мейес тора бында, ана унда беҙҙең туалет, и бына ошонда тәҙрә, шунан һуң бына бында стиральная машина, и бына ошолай кухня. Вот пока что вот так все выглядит. Пап, яңы кухня була һеҙҙең. Нисек мейесте алып ташламанығыҙ? Ҙурыраҡ кухня эшләтер инек. Юҡ, мейесһеҙ булмай. Нимә эшләп? А? Ҡыш-ҡыш ҡына бер яға бараһың да, уже ятаһың. Газ бар ҙа һуң? Юҡ, газ ерунда ғына. Газ ерунда ти. Все, егеттәр уже начинают работу. Ташыйҙар. Әйҙә ултырығыҙ, егеттәр. Боландырма, ныҡ йылытмайыҡ. Ага. Анда бит мин бер үҙем бармайым, егеттәр менән барам. Кемдәр шул ниҙә эшләйҙәр? Аңлаттыр, нимә эшләйем һуң? Мин һәр вис егеттәр менән генә эшләйем дә ул. Киленегеҙҙе бер йәш егет алып китеп барыр. Әй, бына барында. Клубта ҡалабыҙ. Йыртылған һин аша. Йыртылған мантыны миңә бирҙе ҡәйнә. Йыртыла бит әле эшләй. Урында ҡалдырып ҡалған баҡсалам юҡ. Тәмле. Бына йыртылған мантыларҙы ҡәйнәм әйтә, һин аша ти. Егеттәр матурҙы ашаған ти. Бына гел шулай егеттәргә гел матуры һәйбәте эләгә. Еще бер ашайым да. Аша, аша ни? Постоянно же ярай еще бер ашайым да. Ун манты ашайым шунан. Шунан һуң меня отравили тип йөрөйөм. Әй, ана утыра, машинала мине отравили. Әй, шул машинаға ҡайтып барғанда һөйләйем, ҡәйнәм мине отравила тип. Бына ҡалғаны шул бөттө. Беҙҙең сыйыр бар ул, сауға килендәр саумай. Мин инде 73 етеп сыйыр сауып килендәр һөт эсереп ултырмайым. Ой, ҡарағыҙ әле минең килендәшемде. Баҡсаһында йөрөп ята, молодец та инде. Ты что, челку постригла, что ли? Прикольно. Молодец. Что делаешь? Нимә эшләйһең? Нимә ултыртаң? Бәрәңге ултыртмайһыңмы? Давай картошку сажай. Что я буду зимой кушать, э? Ты обо мне подумала? Өҫтөнә сәй эсеп тора. Нет, чтоб һыуыҡ квас эсергә. У тебя есть һыуыҡ квас? Нам тоже мороженое купи. Денег дай. Розалина, дай Иди у нанейки спроси деньги. Скажи, наней, дай на мороженое деньги. Скажи, Миляуша апа тоже хочет мороженое. И мама. У тебя Розалина богатая, у нее день рождения было. 9 тысяч у нее есть. Бери у нее. Розалина такая деловая, это сколько надо типа. Ну, дай я тебе переведу. Пока, короче, егеттәр кухняны йыя, беҙ решили Айгөл менән снять вайн. Ҡәйнәнең халатын кейҙек. Ә был һыйырҙарҙы беҙ нисек ҡыуып сығара алабыҙ? Көстө. Сығырҙар мы икән улар, Айгөл? Блин, галош кеймәнем бит. Ай, был яҡта что ли? Беҙ даже кәртән ҡайһыға аҫылғандай ине. Блин, былар нимә тора башланы, Айгөл? Давай бар, яҡҡа бар, бар. Вот. Тогда ошолай торам. Ай. Нет, ты закрыла их. Да? Вот так стоять. Угу. Алар күренер бит. Давай. Беҙ быйыл бәрәңге ултыртмайбыҙ, все. Үҙебеҙҙең огородта имеется в виду. Потому что не. Альбертҡа мин бәрәңгегә килмәй тием, бәрәңге ашамайым тине. Ул тоже бәрәңге лә ашамай еще. Ҡамыр ашамай, бәрәңге ашамай. Бер Нимә нәмә, ашап тора? икмәк ашамайым ти. Әле. Балыҡ белән генә. Балыҡ ашай шунда. Гречка, шуны һымаҡ нәмәләр. У него теге кризис среднего возраста башланды. Әй, шулай шул. Ысын элек улай Менә шулай була ул, шундай ваҡыт. Мин аптыраным просто. Үҙен хәҙер ҡарап ҡына йөрөтә ул. Кухняны йыуаһың һин, Айгөл. Йыйыштырып ҡуяһың һин. Я заказывала. Эйе. Вот еще сразу аттарына пылесосить итәләр, дуҫтар, представляете ма? Ҡасан шәп егеттәр. Күрәбеҙ, бына боҫтолар ҙа и сразу пропылесосили. Что примерно за сколько соберете, егеттәр? Белмәйем, ғаилә план покажет. Да? А, ну ладно. Анан йөрөй әйҙә. Короче, дуҫтар, ҡәйнәнең эргәһендә йәшәһәң тоже ҡыйын. Бына ҡәйнә килгән дә вот Айгөлгә әйтә, ҡыярҙарың уже үҫеп бөткән ти, давай теплицаға сығар ти. Вот. Эй, уже команда бирә Айгөлгә, вот Айгөл. Айгөл әйткән була, эй, эй, хәҙер сығарам кискеһен тигән була. Мин ҡыуанып бөтә алмайым ҡәйнә эргәһендә йәшәмәгәс. Но бер яҡтан, помните, мин һөйләйем һеҙгә, бер яҡтан һәйбәт Айгөлгә. Ул ҡәйнә манты эшләһә Айгөлгә индерә, бәлеш эшләһә Айгөлгә индерә, бөтөн тәмлекәстәрҙе Айгөлгә индерә. Ә беҙгә юҡ. Альберт приехал за мной. Ҡарағыҙ, бындай футболка кейеп алған. Күрһәт әле, күрһәт әле, пожалуйста ғына. В Питере тире Пит тигән футболка кейгән дә за мной приехал. Че, как дела? Нормально, бештек. Бештегеҙме? Ой, не могу тебе забыл. А? Бу вообще 32 градус было. А где поварешка? Помыть надо. Помыть надо? Ой, давай шуны һалып. А, новый поварешка. Ой, с тобой поварешка һалып. А, это же этот. Ой, ҡыҙыҡ поварешка. Это не поварюшка, потому что. Айгөл һиңә аш бешереп ҡуйған, Альберт. Һиңә бульонын күберәк. Бульон күберәк һал. Бына ит. Ложку. Бына ит аша. Ложку давай. Ложка. Ҡуй ложка. Икмәк кәрәкме? Һә, икмәк. Смотрите, ҡәйнә күпме Айгөлгә мясо биргән. А нам нету. Альберт, нам не дали. Вам дали, просто мы это... Просто вы сожрали уже ты свои запасы. Свои, да, вот именно. Итак, дорогие телезрители, сегодня у нас будет рубрика «Как правильно сажать огурцы». Я вас сегодня этому научу. Вот моя теплица. Вот моя теплица. Это мой помощник Айгуль. Сначала я, смотрите, Захожу в теплицу. Сначала я захожу в теплицу и показываю. Смотрите, я вот уже вырастила вот такой вот огурец. Представляете, это огурец. Сажала я в одноразовые пивные стаканчики. В пивных стаканчиках только они очень хорошо растут. Если вы возьмете другие стаканчики, они не будут хорошо расти. Для того, чтобы почва была хорошая, здесь надо завести очень много коровьих какашек. Мы вот очень много здесь коровьих какашек занесли. Теперь будем сажать. И нам нужна обязательно вода. Вот. И еще нам нужна вот такая маленькая острая лопаточка. И еще полиэтилен и какие-то провода. Вот такие. Они обязательные ингредиенты. Короче, копай лунку. Как копать не баша? Ну вот Ну, держи, как копать? Пошла? туда с той стороны начинай. Блин, а что с той стороны Ну, а как ты начинать? потом туда будешь с этой Меня башы бында нисек ҡалыр? Может, пойдет Ай, ма? нет, глубже, пошире. Ёпырсыты, блин, нимәкәй ул, блин. Аның тамыры бәләкәй генә. Нет, еще копай. Что, что я, крот, что ли, вам? Офигеть. Вот так делаете, да, и вот так. Аккуратно. Лучше, наверное, вот так. Лучше вот так, вот так. Держи. Ага! Астағфирулла. Вот так вот берете, видели? Сразу вылез. Суете вот эту штуку сюда. Вот так вот. Так. Закопайте. И просто его закапываете руками. Айгуль, дөрөҫмө? Вот. Вот так закапываете. И вот так делаете. Бисмилла рахмани рахим. Если вы не говорите бисмилла рахмани рахим, у вас огурец не вырастет никогда в жизни. Всегда говорите бисмилла рахмани рахим. Все, бисмилла рахмани рахим. Все. Потом делаем другую лунку. В смысле, они уже начали все? Нет, потом на расстоянии. А, расстояние. Пришел еще второй помощник. Смотрите, это называется ҡәйнә. Богом тебя. Уф, Бейс, Айгөл, һинең ниҙәрең үҫмәһә, мин виноват түгел. Виноват. Һин виноват. Минең башы, һин үҙең әйттең ултырт тип. Ярай, ул эскерле түгел, ни Миләүшә. Мин ҡурҡам, минең ҡулымда. Вот сюда. Ой, ёпырсы. Нимә ул ҙур ғына, нигә бында нимә? Нисә штук ҡоям? Юҡ, аға бит ул. Я же еще посажу. Ботағы етеп китә өҫтөгә. Һыймай башлай. Самое главное, дорогие друзья, это командная работа. Это мой помощник Рузиль по кличке Рузик. Кукурузик. По кличке еще. А у меня вообще самая главная работа, я снимаю. Я оператор, видеомейкер и все такое. Все в этом роде. Сначала оттуда копай, потом неудобно же будет. Да? Еще идти лунка. Покупайте курсы по сажанию огурцов. Дорого. Вот ссылку оставляю вот здесь, запишитесь. Я вам покажу, как вырасти из 4 огурцов 40 огурцов. Точно? Точно булдымы? А ну это сейчас кушать, потом солить и икенсе ерҙә. Ну точно башҡа кәрәкмәйме? Мне сказали, сюда. Ә нимә шул ҡәҙәр иланың һуң инде? Нифига себе, что ли? Ёпарсы, ты мин уйлаған бер 40 штук ултырттырған икән тип. Эй, илай бит әле етмәһә. Нафиг, мин еще перчатки кейгән булдым. Ой, бөгөн, короче, егеттәр өлгөртә алмайҙар эшләп до конца нейҙе кухонный гарнитурҙы, потому что возникла одна проблема с одной трубой какой-то. Вот, шуға мин, наверное, уларҙы көтә алмаҫмын инде, ҡайтып китермен инде. Ней, а улар иртәгә килеп закончат. Вот, если проблема булмаһа, уже бөгөн үк бөтөрҙәр ине. Что, егеттәр? Что за проблема? Что за торванда? Стиральная машина, артында труба отопления. А, Мешатлай, что стиралка төпкә инмәй. Ага. Поэтому откладываем на завтра. Ай-яй-яй. Будем менять вот эту столешницу, корпус чуть-чуть выдвинем, и будет все хорошо. А, ярай, ярай. Мама до такой степени ҡыуанған, что ана бына теге сушилка ҡуйғандар. Ҡәйнәм әйткән була. Даже ни, посуда киптергән нәмә эшләгәндәр тигән була. Эй, ҡыуанған инде прямо. Маманың посудалары бит ана иҙәндә ята. Ана анда соланда бит ана ҡуйған посудаларын, плитаһын эшләтә алмай. Можно заполнять? Это не шухры-мухры, раковина алюминиевая, был не каменная раковина в подарок. Кемдәр бына ошо Хаус мебелдән мебель заказать итә, ошондай раковина бүләккә бирәләр. Представляете, мам? Мин килә алмайым инде. Ну, ярай инде. Потом уже отснимете там. Аҙаҡ килеп төшөрөрмөн. Рәхмәт һеҙгә ҙур. Анда ҡайна аш йылыта, аш ашап алырға. Ярай, ярай. У нас дремучий лес, дуҫтар. Ҡарағыҙ, күпме ағастар тейәп ҡайтабыҙ беҙ. Нуримандан. Хәҙер Альберт ҡайтҡас ултырта. Ну, тема. Арын көтөп. Эй, Альберт, соҡор тәрән түгел. Тәрән кәрәк. Папа әйтте һиңә тәрән кәрәк тине. Папа әйтте шул әйтте. Әйтте ул һиңә даже ҡада ҡаҙығанда әйтте тәрән ҡаҙ тине. Ну, алырһың тәрән. Мына. Вот. Мына ағас яртылаш кереп ултыра әле. Кереп ултырмай нифига ла. Тигеҙ тот. Ошай. Тигеҙ былайға. Ошай. Енәң күте былайға тейме? Менә шул былайға, еще былайға. Былай Еще былай, наоборот былай. ҡыйыш, Альберт. Вот так тигеҙ. Менә бирә ебәр әле. Менә тигеҙ, менә. О, менә. В смысле, алай тигеҙ, ул наоборот яҡҡа ҡыйшайҙы, һин аптырап Ҡайҙа әле. ҡыйшайҙы, һин уровень күрәһең ерҙең вообще. Һин уровенде күрмәйһең, Альберт. Һин наоборот яҡҡа ҡыйшайҙы вообще. Ҡайҙа ҡыйшайҙы? Менә бит самый идеальный, менә. Вот идеальный, ул быяҡҡа идеальный, мына ошолай. Балан это боярышник икән, Альберт? Или нимәкәй икән? Балан это калина. Калина ул нимә була? Балан була. Вот син вообще. Ну, балан это калина, это который пирог бешерә. Найе. Точно шулмы? Ну, вот не беләм, кем алдап ултыра, точно шулмы. А, ну ладно. Альберт, а что так далеко? Ну, Илюша, ты знаешь, что такое дерево? Нет, не знаю. Ну, вот мынандай разрастается, аның бит нисең. Нәмә, унда тисең. Сән, точно. Ну, унда ҙур ултыртабыҙ тигәндә бәләкәй. Вот. Зато беседканы ҡояштан ҡаплап тора. Ну, как какие-то, блин, разбойники, блин, төндә ағас ултырта. Как будто клад зарывай. Э! Альберт, ну вообще нимә гөл ултыртаһың, что ли? Ну, ҡайҙа нәмә, элек ағас ултыртҡан. Ой, ёпрсоты. Һин нимә ағас ултырта белмәйһең, что ли? А һин ултырта беләһеңме? Беләм. Белә. Вот, теперь сажай. Ну не приживется. Приживется. Һинең алдан карк итеп йөрөйһөң, блин. Не приживется, блин. Такой дурак. Ну, һин үҙең уйлап ҡара минең шулай. Не приживется, не приживется, все нормально было. Ну потому что һин һай ғына соҡор ҡаҙҙың. Нормально. Корень бит иткән. А был нимә? Боярышник. Тегенеһе боярышник. Нимә ҡайһы тегеһе? Тегеһе балан. А был нимә? Боярышник тип торам, блин. Тегенеһе боярышник. Нимә ҡайһы тегеһе? Тегеһе балан. А был нимә? Боярышник тип торам, блин. Ну боярышник и балан дөрөҫ булмаймы? Ну как боярышник и балан бергә булырға тейеш? Боярышник это по-русски, а балан это по-башкирски, что түгелме? Һин вообще шунда уҡының. Боярышник это мәләк, а Балыҡ это калина. Ну, не надо. Белмәйем. Ҡайын. Ты издеваешься, Альберт. Ну, һин сорайым, күпме мәртәбә әйттем бит инде. Это боярышник, элмәлек тип, мин һиңә ун мәртәбә әйттем уже.